込んでなくて陶器にしてるんですよ。ゼラチンがもうないような肉に例えば煮込んでしまうと鶏をめっちゃ煮込んでお出汁取った後鶏の魚とかにありますあれってもう中にはゼラチン質が全部溶け込んじゃってる状態になって肉にその入ったお出汁は美味しいんですけどうまみが残ってるとかでヌートリアはそれはその繊維質を考えてコンビにして柔らかい状態にはなってるんですけど流出しないようにフレンチのやり方やったらここで外さずに普通は焼くんでここは注釈入れといてもらっていや多分注釈入れてもいないのでほとんどの人が気づかないむしろ骨がないとかで料理して良心的だって思う骨がある状態で焼いてそこからそうですね剥がすというかが普通なんですけどちょっとうち見ての通りビジネス街でビジネスランチ並行してやってるんでもう出すのにめっちゃ時間かかっちゃうんです。With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. With you, I wanna stay with you. It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one. Wow! Come on, can you groove it over?
let's take it real soon. You know we got what you need, baby, so take it, move along. I said we got what you need, honey, come and groove along. Come on. Rolling on that highway, you know. Wow! Come on, and groove along. Come on. I said, babe. I said, babe. Oh, honey, come and groove along. You gotta feel it. Yeah, you gotta